Nous avons choisi de symboliser cette inauguration par l'ouverture de la maison Cap Tamarin. Cette maison, c'est la vôtre. Alors j'invite sans plus tarder Monsieur le Premier ministre, Kyane Georges, à être le témoin du lancement officiel de la maison Cap Tamarin. Donc, Monsieur le Premier ministre, si vous pouvez. C'est un terrain qui est très, très agréable, en fait.